Итекин болуну тыктаулах, истечилер бит, уанна көрөчилер бит, тетим чагар эр ковун бири үлетин сагалыр бүгүн. Сетинне сүрбө үхүс күнө бенеденник студияга режиссердар Ольга Степанова, уанна Мария Новгородова, микрофонга редактор Эдуард Трудых үлеливит. Беге, бири битигер кас ыйынаксын Солга куттал сол болутун сударсынай инспекциятын үлэхеттерин тахараммыт. Солга куттал сол болутугар аналлах бирилери ытавыт үлэхеттер туста беремсті үлэхеттері келен Джон Серге ыйтытыгар коруйдулар, уанна саңа сүйрәннер, уларийлар, брабалалар, онтан да бәйлерін үлэлерін туғынан кәпсиллер бсиллер. Бүгінгі хаға сәпкер бетігар бастықы түхімәққа. Транспорт регистрациятын усту, Соппар достоверениятын ылы, уларыты, онна соппар праватыгар экзамен туғынан кәпсет екпет, оттон иккес түхім әкпет, икке аңар частан тақсар түхім әкпет. Сол бұравылатын кейіні устар камелалар үлелерігер ананығам. Студияға беге бастығы түхім әкпетігер издела министерствәтін, сақа сергер издела министерствәтін, солғы ескі күттол соғы болу инспекциятын управлениятын, Орионнар кардларынағы техническай кәрі кәтән көрі регистрация, онын экзамен отделын начальнығын сол бұятчы, полиция подполковнига Петр Александрович Трапезников кәлін үлдеттір. Өтекін болдың? Өтекін. Беге хаға сәпірге үлілі біт, телепендер біт 32-00-616, 32-11-616, оны тәңі ватсапынан, үйтігітін-үйтің, ватсапын номер ағыз 906-14, төс үшіріп ағыз, ағуын ағыз, он ағыз. Я бастыгы түймәкпенен сағалыйбыт, Петр Александрович, білген коронавируса тарқамы кемегер, әйгілдерігі дегер туқ улары кейддей. Джон Херге әйгі тиерігер туқ уларылар балылар. Ататы, пандемияны әвәстен ұлыған наға туқ езімдене кейлбәді. Қады үләпін құды күллән әйбіт. Дегенен оттан васындом через портал гослугылавыт, электронна запись предварительный. Он на телефоне не может тарахтарен сеп, он на барту под ситуацию, когда мы глана ехать. Вилья баратура. Улата Джон Эрдеттен химбир суттарен надо. Джон не может тарара. Телефоны не может тарахтарен сеп, он на тон ситуации на кален кельбит чон химбир лавут эми. А, химбир келя. Химбир лавут, а. На хэль бахкину муспаккавут, когда мы лавут. А тон... Маннык буйнине ыйтылыр хоми бутын бериннине, маннык калура бир кихи ыйтар. Чахна Джон Тимир көлөлөтүн атылылар биллериге честный конструктор ден атылаган ден биллери таксар. Ону кихи атыларгар тукаме качактар баалады. Атынне икиринчи таасыллахадлы эти болары деп конструктор ден. Эти в народе де честный конструктор дедлер. Если ПТС-категор, паспорт, транспортное средство, изменение это барта кирях джар булана, базава бар булана, тохтотуга хоконна. А че икки тыгынча агыз сыллаха дири? Икки тыгынча агыз сыллаха дили оңголу тохтара. Анто ол кэндеттен? Ол кэндеттен оңголу от это уже все. Отон беппита уже, халкон олар ибута, бартын баппуттара. Бабула, а че ону хадири оңголу от атыла халлу от масынаны кей холы чаханы кейттілден хэп? Да, спокойно лыха хэп, бэн акар дурока хэп. Масыны немере сүйтерін, сүйтер түбел тетігер кейі қайдақ болары. Қайдақ оңғыттыру қайынды туыра, әйіға тиевін дұ, әбетер бұды чағынеті оңғыр тірілтелер бағылады. Просто темере хүппіп болағаны, госиционный знак, оныңын дубликат оңғыттыру қайып, әне специальный тірілтелер бағылан. Кендер бияға регистрациялы ақтар, еннек жарытын ұқтырын сөптен, сертификатты ақтар, кендерттен тиен дубликат номерлар. Оның жүн номер оңғыттырылар. Он еще кинен, но талонцев, колор блин, ки госпар. Тип 1 и тип 2 1. Он олен корендер квадратный имен от трон себе это. Были кендиге рюкшин. Это хорок массиналар квадратный имен. А, эти японские массиналар, где специальные квадратные имести, да, он болон дел, он удобный болон дел, он госкиллер биттер. А что на блин, Олора квадратный номер дях, мас квадратный номер олорор масына ныкгар уманнык уркулу уркку урут олордулут ухун номери квадратный гой миллер дика. Ами олор да хаба, ки бетин багатнан була. Иннигер им бир ухун номер булар. Иннигер ухун номер булар. Итекен нитер дер имин булукта.
Бега, когда истечет время, когда аллар, телепень нервит, а то ты кинул 0616, а то ты кинул 0616. Алло, Стевит. Алло, здорово, Ларум. Здорово. Миманник был просто ахман. И когда ты бежал лаху, а смысл на лаху, то он был лаху на балерингтан. Учок, который рахатый, то он был база, а хох полон турбака, а то он хай так турга, ты тех, кого бить, ему просто ахман. Он чахнет, он хай так был бы, он смысл на лаху. Чахнет, ага, чахнет, какие договор дарения. Дарение. Оно база хох тебе витера, да? Кем не ете? База хох, ага. Учок, который аргам, то он база хох тебе витера, но хай так турга, ты тех, кого бить, не тар. И так она обращается к ему катин, не? Орайонгут инспектора бияха буланы документын бартын комян ыттаганы би база акилдере бетени. А те турган болары ята гонну кеген. Отети инспектордун тулукта. Кини кадда комян ыдан. Отуну ты бит кептере. Бит кептере документу. А. Ата би аразы келле да аразан оран ебит. А. Эпесе эриеллер. Алло. Алло, здорово. Здорово. Мен туйтасын. Колбой дефицитлерин хиппатларына права аны тарагар. Эбесанды ири база багудан токтабат. Нали батат дегенита. Правагын улар тарагар да. Аха, бай колбой дефицитлерин хиппатларын касы паллакмына. Аха, уркуп бели суроға битен улар тарагар де. Аха. А экзаменационный не обязательно. Блин, холор дубликаты иттен разы бе тахарын билик бит эмес. Отаны барта база барда. Барта база бар, аха. Нахина правоанулар тарга бле суроға битте, ана правоанулар тарга қандык документтер идденеллери. Суроға холорту 10 жыл берилерди, 10 жыл аспы пулланат шофёрской комиссия, то медсправканы лават. Медсправка. Ага, госпошина, ики дегенче, онна паспорт була. Онна битте. Онна битте, ага. Ондан через портал гослуг регистрациялы нахатна, но тут бұрын скидкалах болар. Соответственно, ты хинчалтам ах болар, онлайн төлі өті құтна. Битте. Ты гослуга холора ник преимущество олар дах. Бейхай сериалер, алло. Алло, был алло, здорово. Здорово. Мен маны вопрос кадидим. Бо пенсиядах, ойлен бой. Бо октябрь геми машина бутым. Якускайттан, авторынықтан. Андуған болана, оны болана, ке госу слуганан тон толыттырағын нам дебе. Бем апар, андуған болана, хүдде ұғым баға ете. Уй, уй, бүтүкі бәрді бөкерістеті. Ана бала барта қайеттері болына. Оно мен баланы масадамын инжелмен онна чаханы жандырго тоңран кебестем қолыра. Оно баланы ана хас еще кутур урақтың хек кеттен, конечно, страптақ болуа. Онна ол кеуіне страда. Онна тоқта страп көрілі бет? Сас келіңі спокойна келін тұр урақтың сөп. Ая, мақтала, ха. Эссер еллер, алло. Алло, дыравы. Дыравы. Мен маны бапрос тақпын. Мен ұмағы ПТС қалын хүтерен кәсіппін. Оны білеген, аны жөмен электронный ПТС ден бар, жөнім қайда-қайда қайыбы. Еті электронный ПТС ден болағаны с 1 ноября бүкетігінші үлбі ғылттан бәрілдер болды. Еті болағаны завод изготовитель берір, ағамасынаға. Ағамас, да. Либо болағаны таможетін тақсармасынаға, уполномойшын тірліктелер бағалар, олар берілдер әме. Ата ғайыға кәлін хүтәрбет, оларыттары болақытына бейін бір бұмажынай береді. Ачаны билин кумаха ПТС-катын хутербекке бу иннине хутербекке эхи хатиян улар оңоттурун хэ. Хох, бу неден нине кэндиттен да болу химбир, гайи химбир кумаганы берер. Оттон оңруқтун хэ. Кумаганы берер бит, аха. Электронный эти завод изготовитель берер. Ага. Либо улаганы эти уполномочен тарлиттелер баалар. Там можан та хаға тақармасын, олар бидді берелдер эме. Ага. Хаға масынлар гэді берелдер. Ага. Эйденер. Алло, Стевит. Алло, мен үйі тұлақпын, құқтен. Тұлған үтті, оны тұлған бір ғылла қымас тақпын үтті. Оны бұрастай бұртта бой бұмбылығын араматын әйгі көкөхір әргінді бұн. Бұды бұғын үйіп, оны сатынынды. Оны бұжы хатама бұбыда. Раманы кузовы ең тұқта барды бұбылуыда. Ене білегі қас рамаға кузовқа барды үйін номердір балылар, ол үйті оқтақ. Индиян хокуңа кейт бітә. Документ нақты болағаны. Документ нақты болағаны, олары тұр көңілләмет. Джон, масыналарғар дүйгәлсәл атылаған олар доллар. Құлыра, атын, басы, әп түбәр, ол масына, марка масына, тұғы барта, әп түбәр, оның жәді дүйгәтіл. Оның регистрация тұғыра маңдық нада дәйінде? Оның тұқты дүйгәт, олары дүйгәтіл уже как запчасть болбыта. Антон Буллана, Анхолура, бензин, дизель, лордор Буллахана,
ат күйхүрер боллагына оча биддере. Атак улук бетинин ровнонук двигателин турур булага токтотуга хок. Аны келлахатына бий көрөбүт, агрегатын немен аны потоскатыга келдерин беребит. Ондан битер. Вот кеннери буллана. Антон, ту мощная дюр буллана? Мощная дюр буллана, это уже СКТС-лы надо было. Здесь соответствие конструкции транспортного средства. Изменения болар эти. Уларыты болар уже. Уларыты? Эни уже туспа көрілдер. Атын хаос болар анне. Эхи көрігітті өтір? Эмен бихи көрігіт, аға. Көңілленер буллана қайықыды. Тұрорым берігіт, аға. Сәп бейға істәч бетер ер? Алло. Алло. Аға, істәбет. Әмі, мен әттон үкінің лақтан қоппар бүйін. Әті бар әті, оны бүйін білі сұрауға тоқ бұдығыр ұраттырағын, аны қоппардағысын бұл демін, ау, оны бұл қачы ойым қалып бұл демін. Аны білігім болда, өз қачы ойым нәді бет, оны қайда қана бұл. Оны қайда сәттіріп яқын сөбей. Оталарғы сұразы құрыттарын бер бет аңында? А ты касаллах этой? Булырын. А, булырын где? А, ты келерем берет от чего она? Спина че келерем берет. Да, келен правоан лорд тариха надо бия келен. Ага, медсправкар келер тариха надо с категории один. Кюнгленерден, ага. Брас кюнгленер надо. Хорошо. А Сибири и ты келер? Алло. Здорово. Здорово. Мин туирарун. Мин кредит. Машина хая пыни дин? Машина ламбия бидем кредитки ламун. Оно вола кием тутан чием баран атланки. Оно учетано хубата. Оно вола на бидем да оно тугун пюче машина. Оно хай дахну. Вот оно ограничение то роботтара да баннар. Инди я на питтара да. Келен итлаха дюдан. Хуак банта тугун транспора менти. Банга ки. О банга вот биеха гайе келен итлаха дюдан да. Қоңын бірсіра. Масыны кем аты әне көтір ұл бұттарады? Масыны бастан мен апар тұрдыға не. Оча, бия кәлі әдеқынна да, базынан көрім барым бұт әдеқ біт. Сәп ә. Білген бейге қылғас тоқтауылға бар ауыт, ол көнттен кәрсәті бітін салғық бұт. Масына регистрациятын ұсту экзамен, онна соппат дастырвынетін ұларыты туғынан кәрсәті олар ауыт. Бейгенден бірге болуын, білген ағаяқ минутанан көрсі ұқ бұт. Телепендер бет 32-00-16, 32-11-16. Этикта улах истечил бит он на крючилер бит тем че агар эр кохун бири улетен салгир биги икки ангар часка дирим бу ГИБДД улете Пётр Трапезнюк катары транспорт регистрация тен сопар достроени то улары ты экзамен то на кевсе толору тонта икки ангар частан сол браулатен кер камералар улетен тустарынан ватилину мафтин кевсе тиях бит бияха истечил бит катыгаллар алу. Алло, здорово. Здравствуйте. Уйдет, а вы, да? Уйдет. Ага. И китнича он отсылака беги машина вот она отсылабит. Он была на ола отсылабит, кихибит, туга октябрьига, где-то маян халбутасет. Он была на то, барбаку моя бата, у меня халбута кроме ПТСК. Он на бачанга длакине трорбак ахеджар, учокка. Он была на мен киран итала стопабалана... Гайи туга базата брата сатулдан қалбы тенлер олмасына бұтын бұлан ұлбатақтара. Ол көмбарын бұл күйін докуманлар бұтын хен ұлбыттара. Хәтті оны қорат черес тұрорықты тебіттара. Бачаңадылы білі бәт. Ол қайтар болары тұрар дойен көйен. Эхегі бәғіттен ұстар ғынағат? Аға, бәғіттен ұстар ғынан. Бачаңадылы налуғын бәғіттен Масына кем атыгат тұра хаджари? Кергені ма атыгат тұра рәті. Сейдесті право наследство бұл күтті? Бұл ханардылар хаджарын ол көмбарын ол масына докумоны меға хуақ баллады. Аны. Аннара кейіға пытыс кетер қалды. Аннара кейіға ұзы бара қалады. Атын ғайы үлі хаттары тоқ тебіттері, базаға хоқ тебіттері да?
база ох база данных брата хотолан халбут катер лах кене дебиттерет олун баланы тын документын убыттар оны корак убыттара только ба чаңдлы тогары тохта билдирек эти кандай районы амма фамилия ким дени Борисова деми а немене итлагым хеп Азут алтта, но лавас биени кери яренди, он миини гитара. Он алтта. Азут алтта. Азут алтта. Но лавас. Но лавас. Биени ке. Биени ке, спасибо. Ага. Хеп, сериеллер. Алло. Алло. Алло, Балгаёбут. Алло. Балгаёбут. А, мен мандык биени таргана бун. Тох биен. А, вы эш категория квадросиклга кайдак кайна бун да. Э, тох колубура. Ага. Сурунлар да нека квадроцикл кена. Квадроцикл була на эти биене ватах. Эти гостехнадзор деньги. Он на бараган. Гостехнадзор. Гостехнадзор, ага. Мана истечует итер ике тынчы уон сеттэллака правам. Праватын сурога бетен калбыт. Ону кайда чулюгар тэхэрэвен иди. Атан. Любое время келенсеп, госпошны тэллюр, мес правкатынлар. Ону битте. Паспорын каттакэлэр ю улам беревит ханганы. Худургов стукте. Я понял, вот тебе три. Бега до телепимит, телепимит на колбану Лондон. Вот сабал. Алло. Алло. Истебит. А, здорово. Хиллер, Хиллер, Хамар. На марту грузовой мостного привод, не привод, он был бы на том, что он едет в Лондон. Он это. Это ханның масына? На марта. Грузовой масына. Инстан атлакен. Атын заводом изгадывителем, оно көрлі бәдақты? О, көрлі бәдақты. Ава, қатча көн өлләмет. Әп. Екес телефоны лавыт, алу. Алу, дарава, дарава. Дарава. Мен маңызды вопрос ақын. Мен уазы қатыласпадым. Онда, тахайына меха әппетаға рамата улары бұта ген. Ол билигин боллагана рамата улары бут онна атын номер хэфти респект. Ону мен кайда ушок турура уни билиги. Атаны кайан турур бакын. Уларгар уже ПТСК денин кытта бартын тибер калан барлыкта айтым була. Короче, то сибер калалы халагас. А, то кийин кытта басык маснан деп туру бери ханада. Жоннор мандык тени итивар калура массынан ыларга массына калва баңга Урукку кахайын баңы зулук бұхтынан оформляй дағы пулланы, оны қайдақ білек қайып қолмасыны ұлар ғыджерке. Бейхаты сайт gbd.ru бар, олының керен көрек қағып. Хороған көддірір, конечно, но сүйіз бұрғын бартын көддір бәд. Улучшы договор атлахаргар сумматын бартын құр еққан ада, қаз сумал бұққын қолы ұра 500-тігінші алы 500-тігінші сүйсейін деп әккен, онда кәлін суттағаныларын көрдік деп түрі. Оның тоқ бар бұланы. Оны договорға бартын эти хурулла хаджар болады. Залог катурбат, он угманник тен. Вот это барта хурулан корьёк канада чуй договорын. Ки харакат я был дана. Эп. Бейгай стачвитер ер, алу. Алу, драва лорон. Драва. А, меха ману вопрос тахпын. Вы категориялах кайс миллионник тахпын, хэ? Оно мен таксилыхпын мағарабын, оно документмер хатан табылу баппын, оно хайдақ кына уны. Именно тоқ табылу баты. Лицензия, оно ман ипыгин боларга хайдақ тоқ. Документы рекордер бини маста бара мире хатто. А то лицензия не бигиттан бакна, биеха регистрация лыгин арвала. Масынан не бере? Тох сташин ирбинер да. Такси лырга да. Ага. Бу категория ва? Бу категория, а то нук тен именно королевет, конечно. Сташ тех лавра бир хал стах стах лахпунан том тохта мехай болбат я. Тохта мехай болбат а. Хорошо, ага. Эсериеллер, алло. Алло, здравствуйте. Здорово. Эс категория мин булырын тоох тутар бүтүн гайга баран. Правила дорожного движения, но билгин бар тоом хаплашакам халады. Аны кадда кан тутар бүкүн теория. Булырын. Хасы ястай. Уже бир жыл атаны. А чахан атан тарыхына да теориян 6 действий дур. Ото инде кулура ити экзамен түгер туох тенде хорок жондор туттарын барандар хитери туттар бакка калалар онтон 6 ай булан баран 6 ай гадери халгы туттарыктарын срок 6 ай болар 6 ай бартын туттарын битерек тактар
Тома на бирсте чути ипыт бу пандемия хагаламатыр сас автошкола вот үлеле апалал бута гиндир. Он то халгыл кайда туттар бака халбытым дир, онун кайда кынары. Вот он алты деген улы новости хылан арай сылы. И не успей дыхтар надо, если он не успей даватлар да хангаттан тырыхтар надо теорияны. Теорияны. Эсэ истачы битерер, алло. Алло, дарабалар. Дараба. А мен 2014 жылда хабарбалары бүнерим кимхэ. Он алтай сурулу махан халан кейн тұстар батамам. Ал мен билигин веремек кебінері ол документ менен тұтарақпын. Да, он тұкан сурулуға хоқ веремет. Документ документ сурулуға хоқ. Кахан бар келен тұтарық хансеп. Да, ол веремет документ мене чоны гайыттан барын улықсынады. Деген бәғар бар бұлықтағы да. О, мен гайыттан ол батамы. Ача автошколағар бар. А, да. Атом, мен енеттінді қолар, теориятын тұттарам бара алты ұйынтан, теориябын тұттарабын, антан қаған практикабын тұттарапын хөбей. Атеті алты, сразу, сразу тұттарапын. Бастыген деле теориян тұран, ұскен деле площадкан тұран, анты бен деленден қоры тұттаран. Үшіне деле. Антан арай, барытын тұттарам бара, барытын тұттарам праваның батық бұлақпыны, үшбейден қандар біршинені, баран қалымын қайдақты. Бартын тұттарам барын қаған бар келіңдің қансып. Прағын қаған бар келіңдің. Қаған бар келіңдің қансып. Ол документі автошкула бар. Да, ән алты үйінен бартын тұттар бұл ұлықтақы. Сәй, бейқа істәйтші бітер ер, алу. Ача автошкула бар. Алу, істәйт. Мұра болыру. Сөйді, ұмайым, параларды, сөйді, қастағылағыда, жеті ұмайын, ұмайын қабыта. Ол оны түні қайдақ бастыңыз ғынырый жу, бейкет қайдағы. Оны өлі әрі. Шөйдік істіпетім, параллелін тұғыр әйілдер. Қос әйілі отырыр маңына, радияған ғырпыттөтіп. О, түй, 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 Майан қабыта. Он тұғатын қайдақ бастына вегіні рей. Оны тоқты ұсты қоқ. Бәді паспорын кітті кәлін бастына вегіні. Гос бошын төлі өте дағыны. Гос луғаннан тұғынчы алты мәе оқ. Бәді кәдір бұл әккеді үнчен төлір. Мет справкен ада тұғы қынны. Бұл Армения дүкіменіне ақмасынаны қайдақ жоққы тұрырыққа сөйбейді. Оты не таможнені астағаны бейдері тұрар. Олады таможнені аспытын тұғынан документ бар болықты. Да, таможна аспын туған документ бар болықты, оны ПТСК-ны таможна берер. ПТСК-ны таможна берер. Да, ғайы бер бәд. Ача бейха ПТСК-ла қаланы, бейу чоқы тұрора бұд. Сәп, істәбет, алу, сериелер. Алу. Істәбет, істәбет. Еллер да. Еллер. Бұл үші бұл тәрі дәші көрі тұру. Мен бұл ғана бұл маңық масынлақпын Антоны бір категория. Оны бұланы, мен бұланы жонны таспатпын. Олы бұра пенсияға ең бұтақпын жонны таспатпын. Оны мен тағақ ең тағын бәрін, нада бар ең бұлайы. Оны бұла бір категория, оны мен, оны меға лиженшен ады болып дұғықты қолу. Енді машинайды, бір категория бұқты ұла. Оны бұққа жонны олып атты бұйын. Отан бәрін категориян бар, дұды категориян? Мен категориян барса бар, бәрін күжас опа бұм, А, Б, С, Д, Е, Бен зовутся Сахастан, и бутым, он тон, бұл тенегі сахарам бағымын білейін, жон ең таспаттыларын. А, не тоқты ұстыға хоқ? Не, жону қолуы мейі посқа тоқ-тоқ-тоқ-тоқ-тоқ-тоқ тоқ кейбінен мекенілерге. Категориям бар бұла, тоқты вопросы еқа үйіске әбет. Ото оны жүшінші ең көжбілерден құтылды деп, пока оны көтіре әйтін демін. Жон ең тиен істаққаны болла. Ото Жоны құқылғыра бейін аты оқта. Оқ, оқ, нада да оқ. Оның мен құтылу, оның мен болмасын ола, бейдеме сөйле, сөлге бейдеме сөйле, тұрады. Оның құттаны бүліп, өсі топы, бейін әті кетчек, сәмі көтіға, мен құқылғыра бейін тұрады. Кей құттаны ранне оқ. Сәп, бұл бараларға соппар медицинский қымыетін ағарға тұқ ұлары кейді дөк әлін? Оқ, тұқты ұлары кейді әлік. Сәп, онна бұл бейірбет бетірі чугағаты, пробокс масыналар багажник кәтір бір қанына бір шәйсігіне өндер. Әті бейіқа келені ада, бейіқа не зал регистрации тоқсыз кәбейінка бар, оны үші бәрдік бартын бағарын тектірі.
Инде били туго көңүлленер буллагана. Көңүлленер бакарана. Ага, те регламенттан если соответствует, он нужно на сидеста хурьян беректер. Очана гыйгы дөветер өсө телтелер балла дине ту техническая тура экспертиза. Не специально уполномочен организациялар баллар лицензия берелер. Ага. Аны холоры бир туна кие кем бахар бат. Улчу бейте келен нада. Ача бастан гибе дедиге тие. А гыйгы тие нада. Ага. Кини бар багажник турур болу, өсө тугур турур болу. Бартын бахаран тиектер. Хэп, бири бастыгы түймеге бүтті, салгы икки аңар частан бігігі сол бір авлатын кәр видео, онна қартысқа камералар үлелерін туғынан кәпседек бай бігі студия бұттығар кин начальнига полиция подполковнига Василий Нумов кілін үлді тұға. Оттон Петр Александрович еха кәсенің үнна қоридырынен мақтанауын. Кәсе қаде. Кәсе қадыла. Бүгін сәтені сүйірбі үхіз күні бәнеденнік тәтім чағар әр қоғын бері үлетін салғыр білігін бұ беревіт үккіз чағар, үккіз түхімеғар. Сол бір авылатын кейіне ұстар камералар үлелерін туғынан кәпсәтәбет. Бегі студия ұтығар Сақар Республикатығар Изжиелі Министерстветін солғы іскі құттал соғы болутын инспекциятын управлениятын. Сол бір авылатын кейіне ұстар кин начальнига полиция подполковнига Василий Наумов өлдеттір. Өтекін болуын, Василий Николаевич. Өтекін. Аға запи телепендері 32-00-616-32-11-616 WhatsApp нөмірі ағыз 9-6-10-түет, төс үсірбі ағыз, ағуын ағыз, уын ағыз. Солғы іскі бірабыланы кәйіне ұстар видео-фото фиксация дейінім, мүшіл еті камералар үлелебіттерігін балайды болла. Оғына білден тұрайынна үгіз ұйыты соппардарға өске әтші, рұқтар де сыға ұстырапты атларыңын дейін. Ине әлбәқ бола әтші, ине ол камералы қанына тұруқты ақтары, ол туынан жон бәтін ханатын әлбәқті әт әтші. Білген бігігі республика түгер еті өттігер камералары әлбәті тұруыры өттігер үлі қайдық барары. Бұл автоматизированы камера офсы өлетен кетігінші 12 ғылақ қағылауыда. Ол құрдық үже бүйінгі күнгі 114 республикер дүгір 114 автоматизированы комплекстар тұралар. Ол үйінен кенілер арықсалылар стационарына дегі, передивижной оны мобиліне дегі. Передивижной 915 тұрар білген бүйінгі күнгі стационарына 915 бірастығының передивижной оңағыз тұрар білген қора түрдінен. Онны бұл бұланынан отут, әбі отут комплекс республикер дүнен тұрда, олар бұланынаты бұл прием қалар айген бірбеккеген ағаннар бүкелер сыл, сүрбе бір сылға үлелерін ағалықты ақтар. Эти республиканскай, онны местіне оларға ден. Этіне олар бұт арақсалылар, комплекстар тұралар әмер арақсалылар. Федеральны солға бұл Ленаға, бұл күнгі офсая сүйірбі әтті комплекс стационарына тұрар. Федеральны солларға Лена, Калыма, Вүлі өттігер, қайысқа тігер. Ол құрдық бұл тұртағаты бұл Мирнайға, онына алданға федеральны солға үкі камера тұрда стационарына, онына бұл аңынан әйіл офсая әтті стационарына камерамен тұруқтағы. Вүлі өттігер направление, онына Калыма өттігер. Мен соныңға ақпытым, олар еті ГИБДД деген, ото кейін прессы ғонуңығар тұқтен бұлан бар үхі ден, видеокамералы білген қол бір алатын кейіне фиксациялы камераларға үсі ғаңар, олару ғаңардан соып бар, масыны егер оларар, инникіта әрәк олары жон, күрданан олар олады, күрданан олар баттарды, олар баттарды ден, оны көрер камералар әме бағылыр дөветір, оңы құлдан әрелі дөден сұрақ бар. Ол күдікті. Оны камералар бағылыр. Бұл бігі республика ғақы әрігер пақа оны камералар үлеліліктер. Атын регионға бағылыр. Әте офсе туғынан дәкастыр туға қартысқаннан болыр.
камера фиксациялар, онна кинесенсорный уже датчиктах, онна кине ол ремень кетилен олорогар настройкаланар көрөр. Олин итнеме харскага түгөрөр, онна нарушение гетер, ремень нарушение. Атчана страп. Страп чектеу. Кетен кетен келер, ремень капетахтин. Или пассажиргер, или бэтгер. Итинне, ити камералы бихе кайми канар келектер олдай? Келектер. Камера келектер. Оны тахнан десе асага федеральный базанан те асаганы кетте уже бихеге келер машиналар, те осмотр келер, көрбиттерин келерелер базалар. Оны кетте те уже федеральный базан кетте биргүлелер программа тақсыбыта. Олим болан ме камераннан сүйрі хаджан бу машина страховка ламытты хуохту ден. Масынатын нөмерінен. Масынатын нөмерінен. Автоматически де. Страховка те сайтыгар керен. Рса сайтыгар керен бірвек келер. Олынна страховка та хуох буллағана эме автоматически тұқтырап. Штраф тағар. Нарушение сайга ден страховка. Ота мен қалуыра кора тұстынай натым. Қаста камера нағар бұл? Қас хырайы страф тұвай тарғайдақты? Оти туга бир страп болар. Көрінгі бир страп болар. Бейға істәйтшілер біт, күттіғалар, телепендер біт, 32-00-16, 32-11-16. Алу. Здравыларым. Здрава. Бұл бейға госуслугиннан уведомлене көрбет, ғол бұрағылатын кәспік кеттен. Оны картысқата қоқты. Бұлырын бір онлық страп көрбет, онына картысқалағаты. Онтон... Бұл бұл бір уведомлене тұқ бұтығар қатысқа тағы оны білінәбіт та. Ол, онына үккес үйтін ұлабыт. Алу. Алу. Ай, істәбет. Алу. Еллер. Еллер, аға. Ота түнгізді үйлі бәтім ұзаған. Ота үйтіңі тей, үйт, қойтан тия телевизерге. Мен бұл 12 ұлақы өз категорияға үйрамы дейсі. Ол онтигам билин билин кутурбакка жол онтигам билин кутурак концепта. Айти а хурмыгым бу марын кури буннинага төхмекке ити туунан койт куридаптар Пётр Терпезников билигин биги камералар тустарынан көрсөтөйт. Итини гибидыдыга тиен чөпчүлүкүн хеп. Сеп бу бастыкы итиге Бастыка вопрос. Тебе постановление на тагарар бытыгар почтовой службы ларыкетта договор дахпын. О показании почтовых услуг по перевозке, передаче, вручении ден. Это ухтары постановление лары. Он на ула бе офсайна нарушение тан постановление тагарых бытыгарды көрюлер бон күннях быт, сурок тахпыт. Аразы келеда тагар бапыт, тоади таққа инспектор итни барын көрер, үйретер, нөмірін тілшайдыр, нарушение барын суғын үйретер. Скорай үле су үлеттеген бара тұрар еген болдаған тілері адбрак үйдір, пыдыдынан, оступлениянан ден. Или теп, скорай масыны хар болдаған еген туран еген бәрәтшілер. Фактически туақ нарушение күрді көрер, камера, оны инспектор көрен үже туратар. Тегурдук, онтан постановление тахарам баран почтаға гетабыт, почталар болайте беги договор бітінен тухқа геталлар уже, адреска геталлар. Кенлер ими отчеттақтар, кенлер отчеттарын беге ме көребет, джон жала бітінен. Төгіннен тірелді біттарей, төгі қойытық біттарей ден, тірелді біттарей, тірелділлер, оны сұроқтарын бар, қойытықтарын енсеп, оны жала бандан көребет. А так эти картиска так кара так кого-то приложение тенеме тутулуктах администратор тенеме эти сотовые токены нарушения кенеме эти не если бо нарушение кельбит кихте тухтур булан харбагалир булан биха келенцеп онна картиска товар онна картиска биха картиска товар видео товар видео не бар а нарушение не бар картиска не кривит не видео не ме кривит Онны кілін көрген сеп. Өссер еллер бі, еқа істәтшілер бі, талу. О, дырауырым. Дырауа. Мәнім бап простақтым. Правабытын талуын ағын сұрақын бақтыптын. Уже 10 сұл ұжа асты, 10 ағын сұрақын сұрақты тарсы. Үтін ұжа асты. Оны қадда, сөз өтім ол, еқа тиемінің госпостына түрен бұрамның. Абзәкіне шызырқы комиссия Не петивно. Ага, дира. Эти права срока, водительское удостоверение срока 1 сыл.
Он обязательно медицинская справка лагат допуска массовой торга. В категории лаг была в с категории лаг по с лагат госпошлина то любит он на госуслуга на колен лорд тарагат. Мне тохта эрханхух. Дралорун страп кельбит без тынча глокка барбыпындир. Повторное нарушение. Без тенчади. Икки уже без тенчади. Вот это не бу истечилер, короче, чтобы харам берег кары. Кыгылокка бар, бариден, кулуру камеры көрінен тугуй. Кулуру бастан кыгылот тыган турар. Онтон арағас тыгар. Хорохтар арағас от тыгадын кытыры біле тугу балаханы ағын қалалды. Отчона кыгылот тем болады, да? Не, жон бұқылар әлбәқ, жон үксетей тұлқы бұқылар, мен араңызға астым, или көққа ағам барамын қайғыны дашы уже кыл, перекрестігі ағайгіне араңыз кыл, мен дашы қайғын ден, бардақпында нұрушене боларды қоқты ден. Етіне бұғаран әтем, көқ оққа кейдіғаны, уже стоп-линияны көқ оққа тұратағаны, кене завершай ден сеп, кыл оққа да араңызды оққа. Но бравлы әтәр кене иннегер затор масын әлбәк болағана, оны көрін, уже типыдығы ғырылла әдер. Көрін, кере тұру оқтақ. Кере тұрын кене затор ескер. Мәй ескетер. Өлен, кене көрір, уже 4-5-3 көрін үспейден аспат күрдік ситуация бар болағаны кене кере оқтақ. Оны местетер қалар. Ол кінамбан кене че көу оты паласаны разметканы стоп-линияны көкқа тағыстағаны кені кығылғы бардағаны нұрышенінен ақпын. Бітер дағаны нұрышенінен ақпын. Араңығын запрешайшы дем болар. Ол атайын бір кығылот күрдік болар. Кығылот күрдік болар. Араңызға кере оқтақ. Араңыз оққа кетап адымданы 5-тігінші мейхай керер. 5-тігінші уже керер. Анымында бері өстәчі өтірді итар бұл 2 камера көрер, выезд на тоқтен болар, встречную полосы ден болар. Хәп, білген беге кылгас тоқты олғар өт, ол кәніттен кәпсетивитен салғық пыт, бегеннен бірге болың, телепеннер бет 32-00-616, 32-11-616. Эгет этим чагарар кун бирини истегат онна көрөгөт бийеке истечилер бит. Көрөчүлөр бит эрийлер. Алло. Алло. Алло, дарабай истебит. А, дарабай. Мен мандык вопрос тахпы. Мен кама бинне баамыттан эмискетчи 900 СМС келбите. Бу 5 мегахас раптамдын деле. Аны мен ичи токка постановлениени кытта да, протоколу кытта да, бул бисибетагым. Тут приставтар фразы тутанып бутура. Эти бала эмнеге дак болобу дей. Икиси итин алабыт. Алло. Алло. Алло, истебит. Эйлер, да? Эйлер. Дарабыларым, мен боллағаным мәніктен боп тастақпын. Өлеуқына барыбын, сә? Ол біреме, мен білейін правабын сөтірін көбістім, оны мен болеуқынаға бастана веген өқтін сөпті правабын жүкіскәйге дейбек қарарым. Хәп, әйденер. Бастықы етігі. Бастықы етігі те суд приставтар тұппыттыр. Этинник заявлениялар керекчилер, инне уже би эти почтаны, почта бутын кытта дугардах бут, олен кенелер отчеттарын эме бихи көрбит. Ол почталион қаған тип битин, қандық адреске хадди бутын туттар бут, туттар батақ туджен. Этинне ол лағана чөпчу пет берерге ол лағы бихиха заявлени хүрген нада, вирус кетірак, управлениянгі бідеді.
не би уже офсайттан отчётна сайттан кирен көрөхпөтүн надо. Ол постановление тибет баралыкта тибет авылды. Ба тибет ак болгон сеп. Но в основном үчүн ки тиячилер. О камран сайт эти тухтарлар нарушение приложения тигер кине регистрация лавот буланы масынатын не көрөхтө. Не жон эмес эмин регистрация лачылар. Масынын номерин, аттарын, не чөкө эмне көрөчүлөр ау. Мен бар болатчы. Эвно ики сыйты бето биге кепсети тиге сыгана окуйду. Эмне тут принцип? Ханны бар тут принцип. Федеральная база 1 водительское удостоверение да масына кекен олен. Төйлөк мага гибе дидиге тиен. Төйлөк мага гибе дидиге тиен праватнылар принцип. Атын сирге атын дидиге тиен. Та Россия егер. Эмне бар принцип? Эмне разница ок? Хэ, пристачи да битерилер алу. Здорово. Здорово. Вопрос. Масыналар бұлырын ханаке өніне газовай становқы тұраттар бүтін. Оны ғауру баран қаз бүтін. Ата кәл бүтін ол газовай становқы тұрап бүтін жандарым ұлықтыр фирмалара банкрот бұл бүтті қая бүтті. Оны ол жандар ептен ғайыға ұсынығығын абыт ендер төттің жаны төліптір бүттір. Бүнік сұлышаға қайда болады. Икесі етін лабыт? Это как камера, камера там был страктор, ханнат елдер, это как министр страктора, налоговый доход, барда-барад доход. Или чахны джаннарга, эти камераны, камера обслуживает дырду, чахны джаннарга, киерду, эвитар барда полностью доход кабарадду. О, страванде. Эйды наш. Это бастыка и ты бегаешь. Бастыка, ага. Бастыка ты регистрацию твёрдь кирер к нам баран. Эти не ГИ, ол именно разрешение. Это разрешение для проверки пыт лаборатория, ол СТВ-чете. Эти не механатах пына уже мировом порядке суд тагенце пола качетин тюйнер иргер. То есть я хабиха уже ол готовый туон экспертизатын аспыт документіне уже действующей организации тенкелектах. Он тетіне уже организация тіху, кені қачытын түрі аспек полнатыне в мировом порядке уже қачытын түптірілін надо. Хэп, тю камералы тұстарын быстырап. Камералар тұстарынан бұл атын. Эти камера, чағанай ден камералар хуқтар. Чағанай ден хуқтар. Бұрыты республиканскайдар. Ханна тұрыр бұты тебе уже ме концентрация тән тәхәннәл бәх масынады тыпу болардыдан көрін те бе тарывын, именно тұрар селін. Кирер штраф қатшыта, кирер штраф бола барыта фон содержания дорог республика ақалар. Ола бәтір хуол тұтағына тротуар, хуол освещения тәген тұх парки бетонына барар. Кімді қамына егер да бар бәт, қаннықты чағаны деке еқа бар бәт. Республика егер қалар. Фон содержания дорог тенге кирер. Сәп, еғе стәшчелер бүт күті алдар, алу. Истебет? Алу, дарауын. Аха, дарауын. Келдер да. Аха. Мен бүгін ұстыраптанамын, суыттанан кәлдім де. Аха. Суыттанан кәлдім, ана ұстырауын хем бей қалдаға жаны бұл перестаптыр, хем бей ұзыскайды тұралар да. Хәп. Хәп, онда үсекке сүйті бәді. Алло. Ага. Алло, Истебит. Здорово, Лару. Здорово. Мен бо уазик пар пресеп тақпын, но типы пресеп пар гайлар твох дептір. Категория ограничения бар дептір, дептір. Но мен улахан пресеп тақпын, онна қадақ болары. Коңылдарнар дұх уақты. Атын, ага. Хэп, бастықы итыга. Так, судебный штраф эти атын болу. Тоже такая беге штрафы судебный бобатах. Бегене болла эти холвара выезд на встречную полосу лишения лах, он и без тынча штраф так. Камера болла ан хамай кара санкциятын көрер. Лишения на ханда судебный тугу штрафы көрбет каратынылар. Олим бұд судебный бар бұл кене атын статья ең болу болын сеп. Но хим бір гай гайтиен бірвекелінен надо, бірвекелі проверка тугун данныйын берен надо, онны көрін бағары берек бітін сеп. А так, құлғыра камераннан түспіт ұстыравы төләуәкі ғыртақтарына іте қайын әп ұлбат? Аға, іте төләуәкі ғыртақтарына суд приставтарға барар, принудительное взыскание ден. Бір-білер кем анар бүлі банк қысқа шүйетін қартытынан қайын кіспеттер, тоқтата әсіптер.
карттаттанылар. Оны быха карттаттанылар. Карттаттанылар. Төлә төләбәт дигәннәр. Алло, истәвет. Здорово. Здорово. Мен вопрос тақтым. Перекресток камера те полосаны тәвис тақтына разы сұрап түрденду или тәпсен тұқтын тоқтан алмақтын емес сұрап түрду или тәпсен барамын қамны ұқтақтынды. Оғыр ғыр жандар бұлданы білік күгі бұл білік күгі бұл күгі бұл күгі бұл күгі бұл алып де. Оны ұстап лиген тәпсен кәгілдер. Күгі бұл күтәпселдер. Аға күгі б Оно кендилен берелер чона страп заяр. Чона страп болады, или каддағы ду, или қамна ва күдіруқ тақтын өтебістім дағы. Ага, икі сейтін лавыт, алло. Алло. Алло, істевіт. Здраво, ворын. Біле права ұғатырға мен справка сұруға тәлі, тәлі қаса ейді, қас көйді. Там бұн дене ағы бастығы түйім бәққа қоруйдур кевитер ейті ұлан қалла жара бұ Күйоқ отқа келдіғаны, масынаны стоп линия нөмірттен көрі, тепсе көліғеттен көрі бәт. Ол күйоқ линияны тепселікпіне нұрушене келбәтчен болғатақ. Масына полностью үйде келдіғаны кене нұрушене ағыр. Ол бәтер нөмірттен ағыр. Масыны нөмірі, регистрационны нөмірі стоп линия егер келді дағаны, күйоқ отқа, уже кене туық болыр, нұрушененен ағыр. Онтан перекрестокка перекресток егер кенинен барахан егенден көңілімет бұдыдыннан. Нарушение олар кенеха. Ото оны камера ме көрір? Камера ме көрір, аға. Кенеха уже нарушение. Тағай туқа пешеводына переқоға керен баран күйоқа күйен әргебәкі қалар, тоадетіқа индігер әбәқпамағын. Эй, масына, барды тұпы ол бұт олу, бар тұра бұл ал бұт. Мұнилла алыр, оны кене пешеводынайка тұран қалар. Күйоқа келбі болағанда нарушениенен ақпады. Оны тұран қалып? Тұран қалын сеп. Күйоққа кейлер, инінен барбат. Тоғы етіқі маңын ұжы жондар, масыналар, хүрілер ағаланына олен қайдақ тұпыда оны қалан қалып? Қалан қалып, не кәнелен еген ұқта. Перекресті кәнелен еген көңілленмәді. Тоқтағыта үшпейден барбата күйоқ кәнеттен араңас күйілмәр, кенен тоқтаған тұрбат, ине ұжы нұрушене болбат неке. Сәп, ачаңа пешеводтар ең қайдар өкінен ағықтыр. Қанар қамсы ұқта. Әп, еға істәйшілі бітер елдер, алу. Алу, дыраулыра. Дырауа. Меға баланы бүкін өкізіңгеттен өк сүйері әйіне мен дебес оттан ұсты ұттыра, сүйтір естаптар. Анна бұл ғатын ағаты мен ұлылар, дебес оттан. Екі де ұлылар ұры. Қартағыттан? Ол, ән тұқтен болы, ардығар құлоры бір кей қандары пропискала, қантан олар ғиратын бұллағына. Фактически. Тейбе құлды. Госуслуға да қоға. Госуслуға мей қоға деді. Онда масынан туын бартын келдер бетін дәнеметдері. Келдерім ба? Құш өкен тұрғанда анымасынан. Отану бірбе келі қана дәржі. Әт, оны ғибедігі тейінен. Ну, Сибири кей әйрие. Алло. Алло, здравствуйте. Здарова. Дейті арғына бұд. Тоқтен, бұл сүйді бір ғылға мен правам олар еқтақ, тоқ, ғаңа дел ғаған олар еқ, сүйді бір ғылға, ғаңа дүлға, онына оланы сам кенеме кәлдер, сам кенеме кәлдер. Әп, білімен бітендірі. Сам кені оланы тоққа мартик ғылыр еқта. Оны кендерін медкомиссияның бірді барам бейек құн әпті. Ене шоферс көйірі болықта. Ураты. Медсправка водительский ғораты. По допуску ден ураты. Са кені ураты. Арықсалылар. Маны бейісті әшбеті ғұрибуд білген қарыңын түйен білі сұрағын. Стоп сұрағын разметка. Разметканы қайдақ бігі қайу тейді, бігі арау тейден. Етінде знақ тұрар болыр, знақ болып бұллағына светофордақ ұстылба болыр. Қайдай неге әтек? Стоп линияға болыңына дублируші, стоп линия көстіп болыңына стоптен дублируші знақ бар болыр. Знақ бар болады че? Ол үнігер тұқтықтақ. Ата знақ оқ бұллағына? Знақ оқ бұллағына уже сәтевестіні бейінік туы нарушение. Қар көстіпәт бұллағына бейін тұқты бұтын ел бақпыт нарушение. Тоғы де таққа хопырын көрбәп бұлла. Кен қанды тұқты көрбәт түгін.
А так, был перекресток торга, бараларга расти дублирующий стоптен табличка турар, знак пар. Он на коронерал мир тохтохтахтер. Он мобильный тохтер, и камералар бар балладен, это лер, бихига хакабирегинник барды. Мобильный передвижной день, эти кордон про день был бараньен машина игер лордуллар камера, он на бараньен машина скоро он фиксирует дур. Передвижной иннигер утра арьен машина не фиксирует дур. Утра келенье это иннигер барани. Встречные он на попутное направление на коленцев. Лата утра он на агар машина лара. То есть он бараньерий эти некоторые легтахтар, вот эти ханга доктор, ханга комплекстар передвижной. Он нук массиналар кайдак бихилах тахалах болдари. Гибдиды массината болады ветер кендеру, он гражданской тухты билеты ух массины хигар он нуктурун хэб. Обязательно эти нук массиналар передвижной го бола обозначены его лухтахтар. Вот он бихити билген тухон рухтахпыт, проверка он рухтахпыт, олар болан уже патрульный гаи массинатыр олар рухтах. Сэр, я Василий Николаевич, биякален диктавыктар мақтанавыт. Тетим чагар эр қоғын берене хиттігіт. Студияға режиссерді Ольга Степанова, Мария Новгородова, редактор Эдуард Рудых. Үлелі әтвет, әтенге болуң, эфирге көрсеуқа дерем.